Agingga asaan ang masolusyonan ti panaglayos iti strawberry field, awan pamati dagiti manalon ang maisalbar ti mulada tunggal adda bagyo. Sigon kadakwada no masolusyonan ti parikot, sadan tula ang agyaman iti DPWH. Nupay kastay iti panagbisita ni DPWH Secretary Vince Dizon iti Bolo Creek, impanamnama na ti panakasolusyon ti nabayagan a parikot. Ada report ni Jezreel Kate Lapisar. Nabayagan a parikot dagiti manalon ti panaglayos iti strawberry farm iti La Trinidad. Nga ituntunda ti panagngato ti danom iti Bolo Creek tunggal panawan ti panagtutudo. Para kadagiti manalon akas ni Manong Pong, madandanagan da iti idadalapos dagiti bagyo gapu ta posible manan a madadael dagiti mulada gapu iti panaglayos. Namnamaan da tinapartak nga aksyon ti gobyerno tapno malapdan dagitoy apasama. May met ko man no ikatandalangan kaysa day nailat ngamin ni dalan ti danom so nga siya at nga may kat di flood control lang no ibaga nga kabilang dati suction pump narig agdalo ti problema agdalos manan ti kwa agdalos suction pump. May isa ti Bolo Creek kan strawberry farm a binisita ni DPWH Secretary Vince Dizon. Iti panagbisita na, imbinglay na dagiti madagdagos nga addang ti ahensya tapno maliklikan ti panaglayos iti lugar. Pakairamanan ti dredging ti Bolo Creek kan Balili River. Panakaimuntar ti floodgate iti Bolo Creek tapno malapdan ti panagturong ti danom iti strawberry farm nung umato ti level ti danom. Panggapmatlaang ti ahensya amang i-deploy ti mobile pumps manipod inton Setyembre. Ang iiwasan natin yung pag-backflow ng tubig from Bolo Creek into the strawberry fields, strawberry farm. No? And then, pagka yun ginawa natin, hopefully, mamay-menos yung pagbaha dito. Para mat iti long-term solution, ad-adalan ti ahensya ti pan nakaipasdag ti dakkel a drainage system iti pasot ti Strawberry Farm Road paturong iti Balili River. Pakairamanan ti panang bukol ti detention wenno water catchment basins a mabalin a pagurnungan ti danom. Gagawin natin yung tama na proyekto kasi clearly wala pang nasusolusyonan sa problema dito. Kasi nakita nyo naman yung mga baha last week. No, talagang umapaw-apaw na dito. So dahan-dahan, no? So it's a complicated problem but we'll just have to find solutions to it. Namnamaan met ti lokal a gobyerno ti La Trinidad a makatulong dagitoy nga addang tapno malapdan ti panaglayos iti lugar gapu ta naaramiden ti LGU ti amin a kabaulandan para iti daytoy. Inkarida met ti nakisarita da iti Benguet State University para iti mapangpanggap a maaramid a drainage system a dumalan iti universidad. I'm sure na susuporta naman sila kasi talagang apektado naman dito ang kanilang property, particularly yung strawberry farm. So we are sure na susuporta naman dito ang Benguet State University dahil wala naman talagang masisira o kaya dadaanan na building or important facility pag gagawa po tayo ng ganung drainage system. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.